Кӑҫал авӑн уйӑхӗнче Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думи депутачӗсене палӑртӑпӑр. Халӑх шаннӑ ҫынсем пулас текенсем Чӑваш Республикин Тӗп суйлав комиссине кирлӗ хутсене илсе килме пуҫларӗҫ. Малтисен йышӗнче Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн Председателӗн ҫумӗ Алла Салаева пулчӗ. Депутат пулас текен ҫыннӑн яваплӑ пулмалла. Федераци шайӗнче ӗҫлени Чӑваш Республикин аталану стратегине пурнӑҫлама пулӑшмалла, палӑртать Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партинчен суйлава хутшӑнакан Алла Салаева. Чӑваш Ен тӗп хулин администрацийӗнче социаллӑ тытӑмра чылай ҫул ӗҫленӗскер Алла Леонидовна ку ыйтӑва пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине палӑртать. Кашни кандидат пире документсем парать, копи, паспорт копи, вӗренӳ хутӗ, ӗҫ вырӑнӗ пирки тата пурлӑх пирки документсем кӑтартать, счетсене кӑтартать, кредитный учрежденисем мӗнле счетне уҫнине. Ҫав япаласене эпир тӗрӗслетпӗр. Ну, татах тӗрӗслетпӗр судимость пирки, гражданство пирки тата ыттисене те. Чӑваш Республикинче икӗ суйлав округӗ пулӗ: 37-мӗш Канаш тата 38-мӗш Шупашкар. Шупашкар округӗнчен суйлава Алла Салаева хутшӑнать пулсан, Канашпа Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин чысне Леонид Пронин хӳтӗлет. Вӑл Ҫӗмӗрле хулин депутатсен пухӑвӗн депутачӗ. Усламҫӑ пулнӑскер ку тытӑмри йывӑрлӑхсене вӑл аванах пӗлет. Ҫак енпе Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинче ӗҫлеме палӑртать те вӑл. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.